Sve što bude izgovoreno u pjesmi možda će biti krupno, a možda sitnica, ali sve je u svrhu dobronamjerne kritike društva ili pojedinca. To bit ne može. Nemam ja ništa protiv da premijer moje države bude lezbejka, jer ona je to od rođenja i to će biti vjerovatno do kraja svoga vijeka. Neka bude i neka spava s kim želi, ma u krevetu nek bude zvijer. Ali glup poltron koji dok priča trokira, ne može da bude premijer. Posle da ja dam... Nemam ja ništa protiv da lezbejka bude i predsjednik skupštine, ako je pametna, inteligentna, rječita i zna da prepozna budalaštine. Ali ako je neko ograničen i govori tuđim jezikom i još uz to laže, ne može da bude predsjednik ni stada ovaca. Pa to nam zdrav razum kaže. Ja recimo imam ovcu i nemam ništa protiv toga što je ovca. Jer ona je ovca od rođenja i da se to promijeni, nema tog novca. Umiljata je, daje dosta mlijeka, čuvam je, tu nema šta da se kaže. Ali da mi ovca bude predsjednik vlade ili skupštine, to bit ne može.